Canti di Giacomo Leopardi Lettura di Melaboev Canto tredicesimo La sera del dì di festa Dolce e chiara è la notte e senza vento E queta sovra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna E di lontan rivela serena ogni montagna O donna mia, già tace ogni sentiero E pei balconi rara tra luce la notturna lampa Tu dormi, che t'accolse agevol sonno nelle tue caete stanze E non ti morde pura nessuna E già non sai, né pensi, quanta piaga mi apristi in mezzo al petto Tu dormi Io, questo ciel, che sì benigno appare in vista A salutarmi a faccio E l'antica natura onnipossente Che mi fece all'affanno A te la speme nego, mi disse Anche la speme E d'altro non brillino gli occhi tuoi Se non ti pianto Questo dì fu solenne Or, da trastulli prendi riposo E forse ti rimembra in sogno A quanti oggi piacesti E quanti piacero a te Non io, non già che osperi Al pensier ti ricorro Intanto io chieggio quanto a vivermi resti E qui per terra mi getto E grido e fremo O giorni orrendi in così verde e date Ai Per la via Odo non lunge Il solitario canto dell'artigian Che riede a tarda notte Dopo i sollazzi Al suo povero ostello E fieramente mi stringe il cuore A pensare come tutto il mondo passa E quasi ormai non lascia Ecco È fuggito lì festivo E dal festivo Il giorno volgar succede E se ne porta il tempo Ogni umano accidente Or, dov'è il suono Di quei popoli antichi Or, dov'è il grido Dei nostri avi famosi E il grande impero Di quella Roma E l'armi E il fragorio Che nandò per la terra E l'oceano Tutto è pace e silenzio E tutto Posa il mondo E più di lor Non si ragiona Nella mia prima età Quando s'aspetta Abramosamente Lì festivo Or Poscia Che egli era spento Io doloroso Inveglia Premea le piume E dalla tarda notte Un canto Sudìa per li sentieri Lontanando Morire A poco a poco Già Similmente Mi stringeva Il cuore Il cuore